Loke mi a komprondé di Kòrsou ta ku Kòrsou ta bisa ku nan tambe tin oumento di entrada nan di OB, dus nan no tin nan no tin BBO, nan tin OB, omzetbelasting, i nan ta, ban pone, den nan raming nan ta expect ku nan tambe tin mas entrada mirando kon ekonomia ta draai, mas entrada nan di omzetbelasting, i esei nan ke e ora usa pa apsorbé parti di accijns. Pues e ta un eskohensia polítiko ku nan tin mihó bista riba kon nan ja, nan invorderingsbeleid ta i pa nos na momento aki, mirando atrobe desaroyo, komo menshoná, di 2% di redukshon ku tin di loonbelasting, implementá un kambio asina sin konsultá ku CFT por tin efekto na negativo. Nos no ke ku ta prudente pa hasi esei na momento aki. Naturalmente nos ke apsorbé e oumento di gasolin, oumentá òf redusí accijnzen òf eliminá schakels di BBO, pero e realidat finansiero lamentablemente no ta duna. Nos tin ja, e situashon finansiero di aña tras di aña, unda nos ta awe, no tin buffers i awor aki nos ta pará ku situashon ku ja, ta nos ta paga e preis aki i spera ku toch den e fórmula nobo aki tin un posibilidat pa bin ku un tegemoetkoming. Pero e desishon di Kòrsou ta basá riba esei. Nos ta pensa ku ta prudente, mirando ku nos ta dependé ainda di sosten di likides. Nos no ta rekuperando kompletamente ainda, apesar ku e sifranan ta sumamente positivo, si mi tin ku bisa na mesun reseña, sifra di turismo ta bayendo hopi bon. Awe mes nos tabata den reunion ku diferente stakeholders nan, entre otro Banko Sentral, ATA, Directie Economische Zaken, pa papia over di manera the state of the economy, i e sifranan ta mustra hopi positivo. En todo kaso, rekuperashon di por lo ménos 95%, bayendo te ku 100%, kompará ku 2019 pa loke ta trata turismo. Tourism credits ta oumentando, apesar di e situashon internashonal. Pues e tendensia ta ku nos ta bai recover tambe kompletamente, pero toch mester ta kouteloso ora ta trata e finansa públiko di pais.